Komið sæl og verið velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Þar munum við vikulega í vetur fjalla iðandi mannlíf á Suðurnesjum á 15. kvöldum hér á INN. Í þessum fyrsta þætti tökum við hús á listamanninum Guðmundi Rúnari Lúðvíkssyni. Hann þekktur fyrir tónlistina, en hann líka eitur snjall með pensilinn. Tónlistaskóli Reykjanesbær fyrir löngu búin að sprengja af sér húsnæði á tveimur stöðum í Reykjanesbæ. Núna skólinn kominn í glæsilegt framtíðarhúsnæði í Hljómahöllinni. Við kíktum í starfakynningu fyrir grunnskólanemendur á Suðurnesjum sem framfór í íþróttahúsi Keflavíkur á dögunum, en við hefjum þáttinn upp á Keflavíkurflugvelli þar sem við fylgjumst með snjómokstri. Næsta vél hérna lending, hún 30 mílur á lokastefnu úti, en það spurning að við náum hérna út enda og stuttum snúningu og aftur inn á Echo. Til þess að flugsamgöngur gangi vel til og frá Keflavíkurflugvelli þarf að vinna mörg handtök á bak við tjöldin. Starfsmenn í flugvallarþjónustudeild Keflavíkurflugvallar sjá meðal annars til þess að halda flugbrautum opnum í nær öllum veðrum. Sjónvarp Víkurfrétta kíkti á karlana í snjómokstrinum á Keflavíkurflugvelli á dögunum þegar skyndilega kyngdi niður snjó. Sigurður Magnússon var svokallaður snjókóngur þegar Víkurfrétti fórum með honum flugbrautirnar í Keflavík. Hann sagði okkur aðeins frá sínu starfi. Mitt starfi sem sagt að hérna fyrst og fremst að hafa eftirlit með flugbrautum og akbrautum og flugflöðum, bremsuskilur þá sérstaklega. Og náttúrulega kongur er í mót enda. Og bara já, sem sagt stjórnandi vetraðgerða. Ákveð hvar og hvenær við sópum og hvað við gerum og hérna og mæli eins og ég segi mæli nákvæmar bremsutölur á flugbrautunum og kem þeim upplýsingum til turnsins eins með bremsuskilin og akbrautum og annað. Turninn matar að þessu bara jafnóðum og alltaf með nýjustu upplýsingar. Hvernig skipuleggur þú dag eins og daginn í dag þar sem að ja, það gera svona snöggar veðrabreytingar? Þetta eru nú slökkulismenn með mikið af þessu strákamanna. Þeir eru fljótir á lappir og út, þannig að hérna, ég bara kalla strákana saman og þeir rjúkum bara út og byrjum að vinna á fullu og það tekur ekki mörg fá mínútur að koma græjunum á stað. Var þetta veður í dag eitthvað? Komið þetta ykkur á óvart? Nei, þetta reyndar gerðu svolítið snögglega en hérna, þetta byrjaði svona hálf eitt. Ég átti ekki vona á þessu verið svona 2-3. Hérna, við vorum bara að hvíla okkur eftir matinn hefði þetta skall á en hérna, nei, þetta kemur löngu hægt að koma á óvart. Það hérna, hérna, hérna Þeir leggja áherslu á að halda einni hérna, flugbraut opinni og akbrautum að flugstöðinni. Það er svona það helsta verkefni eða ekki? Jú, það er svona nummer 1, 2 og 3 að fá þær niður og koma þeim síðan á stæði. Törgóngur, við erum konu út af braut. Einhver mynda flugur. Komin á því. Já, það er svona nummer 1, 2 og 3 að hérna, brautin og akleiðin að flugstöðinni og inn á stæði. Að halda því opnu. Hvað ertu með marga sópa að störum? Við erum með 7 svona gústa eins og sér hérna, allir glænýr. Hérna, við erum oft bara með 4 á brautinni, en eins og þetta er búið að vera í dag, þá er ég búin að vera með 7 gústa á brautinni. Þá er nóg að fara eina ferð, þá er brautin orðin nógu breið, en því ég er með 4 þá þurfum að fara fram og tilbaka til að ná hún í nógu góða breið, tekur mikið meiri tíma. Við erum svona 7 mínútur aka niður brautina eina ferð og þá erum við kortir að því að við erum bara með 4 gústa. Og hver eru svona skilyrðin á brautinni í dag? Já, það er alveg frostmark bæði í lofti og jörðu og hérna þetta eru svona frekar leiðileg skilyrði. Þetta mikil lýsing og mikið af hjólförum á brautinni en við höfum náð samt sem áður lámas bremsuskilyrðum og það hefur allt gengið vel og allar lent á réttum tíma og allar fara í lofti á réttum tíma. Og hvernig verður áframhaldið á þessum vinnudegi? Nú kominn seinni partur og hvað, það kemur nýja vakt í kvöld og já. Verður hún í alla nótta að hreinsa það sem á eftir að hreinsa hérna? Já, við hérna, höfum lítið komist á önnur svæði, nú eru heyrafingar í gangi og svona stærra svæðin vanlega sem þurfum að hreinsa. Þannig að þeir, þó að hætta snjóa núna, þá verða þeir nætvatn sem kemur átt á, hún verður rað til átt í fyrramálið. Og ég hefast að ná að klára allt, þó að snjóa ekki neitt. En Er þetta ekki skemmtilegra starf þegar er eitthvað svona aksjón í gangi heldur en er þetta ekki hundleiðilegt þegar ekkert er að veðri? Jó, en sko þegar við erum dættir niður eins og á vetunar þá hérna er gríðarlega mikil vinna bara í viðhald á tækjunum, smurningur og olíuskipti og fleira og eins þegar þurfum við að skipta ísblöðuna á þessu sjálfur og stráin sem er undir þeim, við þurfum að skipta þetta allt sjálfur, þannig að hérna, það er svo sem ekki rólegt og það hætt að snjói nokkra daga.
og þá taka frostinu og þá erum við mikið eins og við segja sanda og vöku og ýmislegt fleira. Þannig að þetta ekkert svona eins og hérna margir ímantisar, þetta þið séu bara við tætnar upp í loft er að hérna sólin skín í heiði. Nei, það ekki alveg svoleiðis sko, hérna, það ekki alveg þannig og hérna eins og sumrin sko, þá erum við hérna að mála flugbrettir og við erum í fuglafælingu og við erum að malbika og leggja vegi og grafa skurði og svona það við bara gerum allt sem hérna til fellur á vellinum til að halda þessu gangandi. Og ef það kemur upp neyðarástand, eru þið þá orðnir slökkviliðsmenn? Þá eru orðnir slökkviliðsmenn sko og það eru hérna strákar inn í bæði inn í slökkvistu núna sem eru heitir og svo eru strákar inn í brautaskýli sem hérna við flugbraut sem í fyrsta viðbragði þannig að við erum allt í öllu hérna. Hér í Íþróttamiðstöðinni í Keflavík fer fram starfsgreina kynning fyrir 9. og 10. bekk grunnskólanna á Suðurnesjum. Hér fjöldinn allur á krökkum á þessum aldri sem hafa verið að kynna sér 60 störf. Það eru 60 manns hérna að kynna störfin sín. Og við ætlum að fara hérna á milli og skoða störfin. Hvernig kom þetta til að ákveða að hafa þessa starfsgreina kynningu? Það var náttúrulega bara þetta ástæðan fyrir að við fórum að stað með þetta var náttúrulega bara þess að sitja stað þessa vakningu, gefa nemendum í á Suðurnesjum sem tækifæri til þess að fá þessa fræðslu og hérna rannsóknir hafa náttúrulega sýnt fram að það að nemendur sem fá góða og markvissa náms- og starfsfræðslu að þeir eru hérna betri stakkbúnir til að taka ákvörðun í lífinu, hvert þeir eru að fara og svona þannig að þetta hefur áhrif líka brottfall og bara því fylgir. Og krakkarnir, viðbrögðin hjá þeim, þau hafa verið ánægð með þetta eða hvað? Já, þeim finnst það mjög spennandi og við vorum alltaf með þetta í stapanum fyrir þeim ráðan síðan og það gekk rosalega vel og hérna og eins og ég sagði á það, bara fyrir að stað vakning og þetta skilur sig alltaf inn í skólastarfið og það bæði það undirbúningur áður við förum í þessa kynningu og síðan alltaf bara eftir fylgni og hérna og svona umræðin sem skapast eftir þetta, veist, þau fara að koma hérna inn og förum með verkefni sem þau þurfa að svara síðan og skila af sér og svo skapast þessi umræði í skólanum, ok, hvað kom þér óvart og hvað varst skemmtilegast og svona mörg störf sem að þau hafa ekki hugmynd að séu bara til. Hvað ætlað þú að verða? Annaðhvort arkitekt eða hórsnýrstir eða fjörðunarfræðingur. Hvað sem heilla mest við það? Ég veit ekki, bara mér veist, ég með mikinn áhuga á förðinu og hári og mér veist gaman að teikna upp hús og svona. Þannig að hafa mikinn áhuga á þessu lengi? Já, alveg hórsnýrst mjög lengi en arkitekt er alveg að koma inn núna, bara mjög mikið. Þannig að ég veit ekki alveg. Sérðu, augun eru hérna? Nei, ég að fíflast hér. En þú ert á vegum HS Veita? Já. Og hvað ert þú að kenna hér? Ég raunverulega kenni svo sem ég neitt, ég bara rafvirki. Það þessum sem ég stend hérna, reyna að kynna fyrir krökkunum nám í rafvirkjun. Það finnst mér, ég reyna að gera þau bara spennt fyrir því. Og hvernig hefur það gengið? Mér sýnist það nú ganga svona bærilega, sko, bærilega. Það svona að örlara stefnuleysi, já, það kemur með aldrei nú vonandi. Það kemur með aldrei nú. Ég reikna með því. Áhugin kveiknar eitthvað staðar. Já, hann kveiknar eitthvað staðar. Þess vegna er spurningum að vera með, sko, þau kannski mun eftir harfiskinu. Vilsingurinn sem var með harfiskinu eða spennandi tækin eða eitthvað, sko. Það eiginlega allavega í minni, sko, mínum ungdómi, þá var það svoleiðist. Það var eitthvað sem að heillaði mann áfram. Er eitthvað sem vekur sérstakan áhuga þinn? Já, það kokkurinn. Ég ætla að reyna að koma sér hann. Búin að gera það seinustu 12 árin eða eitthvað. Og langar til að vera, lengi til að vera kokkur? Já, mjög lengi. Og hvað er það sem að heilla mestu kokkinn? Bara maturinn, lyktinn, gaman að elda. Hvað líst ykkur best á hérna? Lögregluna. Hvers vegna? Bara alltaf langaði til að vera lögregla síðan ég var lítil, þannig að þetta er bara svona eina sem ég er að skoða. Ertu búin að kynna þér það hérna hjá þeim, lögreglunni? Já, smá bara, ekkert eitthvað sagt mikið sko. Þú verður að vera 20 ára til að vera það lögreglumaður. Okay, já, ekkert mál. Svo ferðu og tekur líka lögreglaskólann í Pólland og þú... Flýgur bara mitt í vaktum. Já, við getum gera mál. Hver er svona algengasta spurningin? Hvað er áhugaverðast og launin? Það er svona aðal spurningin sko. En ef að fólki finnst þetta áhugavert þá held ég að launin ekki skipta máli. En þau eru fín, þannig. Og er þetta starfið sem að þú varst ákveðin í að fara í sjálfur á sínum tíma? Já, ég er búin að taka mér svolítið tíma samt að vinna mig upp að því en ég útskrúðar og hérna og var að byrja hérna hjá Suðurnesjum. En jú, búin að stefna þér svolítið tíma.
Hvað maður fljótur að klára þetta? Það eiginlega svona, já, það kannski eiginlega, já, allir þessi ekki algengasta spurningin, samhliða því að spurja launin, sko. En ég veit ekki, það er kannski einkennandi bara óþolumæði, en það kemur, það lærist.